Hiç düşündünüz mü? Hortumlar nasıl oluşuyor? Sanki bir anda gökten düşmüş gibi görünebilir ama aslında işin sırrı havada gizli. Önce şunu söyleyeyim. Eğer bu sevimli yavru köpeği beğendiyseniz, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yoksa köpeklerden hoşlanmıyorsunuz demektir. Gerçek hayvanseverler yorumlara bol bol kalp bırakır. Gelelim hortumlara. Sıcak ve nemli hava, soğuk hava ile karşılaştığında şiddetli rüzgarlar ortaya çıkar. Bu da gökyüzünde huni şeklinde dönen bulutlar oluşturur. O bulut yere değdiği anda işte karşımızda hortum var.